Hi, Good morning. So karon trabaho na sa tag balay nga tao dag karpit. So wala na ko nag-video samtang nagbiyahe mi diretso na mid. Kudri na ko nagkuha video sa baong balay nga among trabaho. Mo ni ang unit. So mosulod ta karon. Mao ni ang entrada pagsulod pa lang nimo mao ni ang mo ato ang sa imuha mao ni murag sala niya. Duha ni ka story nga balay. Ang mo na ko diri tanggalon sa nako ning mga underlay daan nga karpet kay lisan man na siya bag-o na inluan nato para plain gyud walay kuan na hakuton nato ang mga carpet nga bag-o ug ang underlay mao ni siya nataod na nya upat ni ka kwarto. Mao ni siya mao na ina ang kwarto o na kwarto kaduha kwarto po di katulo tapos mao ni gitaodan pa nig underlay sa atong mga veteran niya nagcutting po ni sila og kaning carpet na sa each room. Mao ni ang mga kwartoan nila lahig sukod mao na nga kinahanglan gyud nga sakto gyud kay para dili masaya ang carpet. So mao ni siya ang kuan na human na gyud nga tatrabaho nga mga kwarto nya dito sa gawas wala pa ato sang gi una ang mga kwarto ug human mao ni siya ang kuan poly